Yeem thiab. Hmoob coob luaj no tej no koj tsis paub qw os. Ntawm teb qos tej no es koj saib npawg Ntaj lawv nyob kiag ntawd ho peb nyob kiag tej no qw yeej hnov na thiab yog luag tsav yog caiv lawm na. Ntaj lawv nyob mas lawv lub tsev nyob ntxov twb tsis tau noj peb caug lawv twb nyob lawm. Tuaj rau tuaj ntawd tod mos kiag koj. Es cas tsis muaj qhov ncauj qw los ua cas neb tham tas los koj tsis qhia peb los? Yog koj tsis qhia peb, yog koj yog neeg zoo mas yeej muab koj mos tag ua tag koj los txog koj yeej quaj laws tim teb koj los na. Koj yeej quaj laws tim hav taws tid los qhia peb na. Muaj txiv hlob txiv ntxawm tej na, mas koj yeej quaj laws los txog tias ua kuv mas mus thauj taws tid mas tus kwv no tuaj muab kuv mos tim hav taws no tsis hum kuv siab kuv los qhia nej cov txiv hlob txiv ntxawm. Es yog koj qhia tas peb txiv hlob txiv ntxawm hais tias ua yog tej koj ces kav liam tsis hais no mas koj yog mos. Yog koj tsis los qhia txiv hlob txiv ntxawm os. Neb yeej tham neb li na. Qhia kiag keeb tiv sab chiv thawj yawm hoo thab koj los koj thab yawm hoo. Thaum hu xov tooj. Mas neb kuj tham teb xov tooj thiab puas yog? Yog li cas neb ho, yog neb ho sib tham, neb ho sib tham yog neb ho tsis los qhia peb ib zaug li. Los. Los. Ntes tsis tau ntag mas ntshe cov laus tsis nyob ntag mas neb tuaj saum tsev pw ntag lawm. Cov no mas yeej sau nra mus xwb. Noog hauv paus tab kuv tias, kuv hais tsis neb ua kiag thawj zaug mas neb lam hais mas peb pom qab tham pom qab piav. Neb twb ua peb zaug tas no mas yeej tsis pom qab piav li. Yog tias thawj zaug es muab mos neb quaj qaws tej ua ub no ntag mas. Es koj kuj saib tias yawg Hoo twb tsis lawm leej twg na, kuv tus kwv kiag xwb ntag na. Koj lub sij khav theeb sau nra them yeej zaum no mas yeej tau sau nra xwb mas. Yog nws tsis nraug plaub hau ua nws tau nws ces yog tsis muaj ces neb yog tsis muaj tus no neb txhua tus Lawv siab ntev, npaim thib ob mas zias luas xwb lawm. Zaum ko mas ib zaug, ho muaj ib zaug mas yog hnub hlob Zoov lawv ua neeb mas Xwm yeej nyob thiab, hnub ko mas Xwm yawg Hoo yeej nyob tim tsev mas yawg Hoo ces yog kuv mus qhov twg es kuv nyiam tus ntsis yawg Hoo thiaj caum kuv no, zaum ko mas kuv tsis tau thab yawg Hoo qhov twg, tsis tau luag yawg Hoo twg ua cas kuv xa tav ua txiv nkawd mus txog tid txog rooj vag xwb es yawg Hoo nyob yawg Hoo qhov twg. Kuv los mus pem teb twb tsis muaj neeg qhia tias kuv mus pem teb no cas kuv txog ntua pem teb mas yawg Hoo twb lawv kuv qab txog pem teb, mas yawg Hoo tuaj txog ntua pem mas kuv xav tias seb nrov nrov leej twg li no mas tuaj txog ntua, koj tuaj mus dab tsi koj ho tuaj txog koj? Kuv tuaj nrhiav nyuj xwb. Koj nrhiav nyuj, koj nrhiav nyuj no, koj nrhiav nyuj nyob pem no, nej nyuj nyob twg koj tuaj txog no? Kuv tuaj nrhiav nyuj no mas nws tsab kiag txog peb txaj mas kuv tias Kuv txawm dag nws tias niam tij Zoov nyob pem pas ntses pem, saib koj puas paub txaj muag, paub txaj muag mas khiav no mas kuv tsis xa ob teg ncuav rau nws mas nws coj kuv mos tsuag tsuag saum txaj tag mas nws txawm sawv tsees los mas nws txawm hais kuv tias, kuv tias ib pliag koj mam lawv qab los no mas nws txawm cia khiav los. Ho muaj ib zaug mas yeej rau zaug tiag, muaj ib zaug mas thaum peb tsis tau khawb cov qos no mas kuv khawb qos ntawd yog wb tuaj mos kuv ib zaug ntawd ntag. Mos kiag ntawm no mas thaum ko niam tij wb ntag, niam tij lawv qab, es kuv ua ntej xwb es yawg Hooj thiab yawg Tsav nkawd nyob kiag hauv qab lawm no, yawg Hooj ntse kuv mus kiag tom ko xwb, qab tuaj. Hauj lwm hauj lwm tiag ho. Yawg Hooj lawv kuv qab tuaj muab kuv mos tim ko mas, kuv mas yawg Hooj mas kuv ntaus tsis tau twg os, tab sis mas ib zaug yawg Hooj tuaj mos kuv mas kuv yeej ntaus tau ob peb teg ntawd yawg Hooj ntag. Nej nug yawg Hooj, yawg Hooj puas lees mas. Ho yawg Hooj hais tias kuv mas kuv niam zoo zoo nkauj, thiab kuv mas ces yog Tsav me me noog xwb, peb cov peb tsis pom, koj tsuas pom kuv zoo xwb, peb noog tus yeej pom koj tus zoo thiab no mas yawg Hooj tias yawg Hooj tus yeej zoo thiab, tab sis mas yawg Hooj pom kuv lub xij zoo them mas yawg Hooj nyas chim kuv ko los cas. Tshuav thiab los tag lawm. Yawg Hooj koj hais koj cov, peb puas khawb nyob xwm cov. Hais qhov twg tsis kav mas leej twg hais qhov twg mas qhov ntawd tau lawm, tsis li ces yeej tsis tau ho. Nyob ti ko mas kuv thiaj hais tias yog li ntawd mas kuv los koj puas kam muab rau kuv ib yam li sib ntsib. Mas txij koj muaj peev xwm thiab koj muaj peev xwm mas tsis nej tsis muaj peev xwm xwb, yog muaj peev xwm ces tuaj kuv yeej kam mas kuv los mas kuv thiaj tau mus thiab. Qhov pem teb teb puas muaj? Pem teb mas yeej tau, yeej tau ua, muaj tias, yeej kuv mas kuv yeej hais ncaj tau ua tau zaug, mas ob zaug pem teb, ob zaug nram hav qos ko, ib zaug tim hav tais, ib zaug tais zaub twm ko xwb. Puas yog li? Nej thib kom meej meej lawm, sawv hlau ti tes ntag lawm. Yawg Hooj mas yog kuv khiav ntau xwb, yog kuv tsis khiav ntau mas tsis paub tej ntshe ib kaum zaug twb muaj yawg Hooj a. Ob zaug tim uas niam ntaj lawv tsev ko mas puav leej yog kuv khiav los lawm, ho ob zaug mas puav leej yog thaum kuv mus hlais zaub twm tau yawg Txias cov ko na. Nej nug yawg Hooj puas lees, thaum ko mas yawg Hooj nqa rawv riam, yawg Hooj nqa rawv riam. Yog zaug nqa riam ko los kuv tuaj mus xauj, kuv tuaj mus xauj txiv pem ko xwb os. Koj tuaj xauj txiv tab cas koj tuaj nyas kuv ob lwm tiag. Qhov ntawd koj paub los, kuv los kuv lam hais no ne, no cas mas neb rau tas mas koj tuaj mos koj, koj tsis qw. Ua cas koj twb muaj txiv, kuv hais no tias kuv rov noog dua ne, koj twb muaj txiv ua cas koj ho tsis los qhia xwm? Thaum ko kuv yeej ntaus ntaus yawg Hoob mas kuv yeej tias yog tus yog koj yog tias yog koj yog Hoob tsis tseg mas kuv yeej qhia, kuv yeej hais ob peb zaug yawg Hoob, ib zaug zaug yawg Hoob mas koj puas tau los qhia xwm ib zaug? Ua cas neb twb muaj puas thaum ko los koj tsis qhia xwm? Es xwm yawg Hoob nkawd twb yog ob kwv tij ne, es ib tug saib tsis taus ib tug ces qhia xwm ces lawv cov kwv tij mas txais kuv xwb los. Es yog li ko es yog xwm tsis paub thiab neb pheej yuav ua kom tuag li los cas? Nyuaj qhov no. Ua cas es twb muaj plaub li koj tsis qhia rau niam tshuav koj txiv zoov ne? Koj txiv cai ne, tshuav kwv tshuav tij ne, ua cas tsis hais thiab? Tsis hais thiab. Txoj hmoo tsis zoo ces kav liam, tom qab cas. Koj nyob mas nyob hnub puas ho, koj tus me nyuam los ho tuaj xyuas, ho tuaj saib nrog neb lub neej tsis khov ces peb ces cov laus xav tias kom lub neej peb tau.